F. Lu itu ngapa F dia? Kalau mana bocah mukanya ngeselin banget itu dia. Tahu. Anak muda pikirannya tua banget. Lah, kok bisa begitu F Romana? Pikiran kali ruwet. Iya Romana, kalau kita aja muka kita biasa-biasa aja ya. Biasa aja. Emang udah cetakannya begitu kali dia. Cetakannya begitu, alis nyamung, hidung mekar, Ya ilah bibir lo. doble, Dah, dah lengkap. Dah, ilah. Cakep banget tuh, ya, jadi wallpaper. Wah, oh, Pak. Jadi wallpaper. Katanya wallpaper. Ya, Tong. Dia mah emang tukang bercanda mulu ya. Emang dari sononya muka lu begitu, Tong? Gitu mukanya. Iya. Oh, dari cetakannya. Ah, dari cetakannya, katanya. Iya. Oh, Muka kagak berurutan. Lo Roman kayak apa? Nggak berurutan kayak angka begitu Roman dah. Kagak ngadil dulu diurut deh. Jadi berurutan. Mungkin kurang kali. Kurang. Kurang ceplokannya. Kurang neken, nggak bilang gitu. Oh, kurang neken dikit. Kalau neken kebanyakan gimana? Neken kebanyakan. Iya, ilah. Lo namanya si Aib lama-lama jadi banci namanya. Iya, dong. Ame ya iya loh. Ame ngombai begitu loh. Parah dia mah mirsa dia mah. Si Aib dah. Emang lo kalau muter kemana aja F nyolong F? Lah muter mah situ-situ doang, Bang. Nyolongnya di situ aja. Kalau muter mah situ-situ doang, kalau keliling tuh Ah. baru. Oh, jadi Kemana-mana muter ya begini situ-situ doang. Oh, nyolongnya begitu aja muter-muter aja. Seh, dia bisa jawabnya dia ya. Enak loh. Ya, udah banget lo, pala orang kopak-kopakin aja lo. Bentar lah. Oh, Awas dong. gua doain lo jadi Kejar, sukses. dah. Kejar. Lalu lo, lalu lo. F, bikinin gua F, 30.000 F. 30.000. Ah. Kayak punya duit aja lo. Ya ilah Roman. Ujung-ujungnya ngutang sama gua. Lah, ya ilah lo. Kalau Romana kita mau beli dikata ngutang. Nggak percaya lu mau gua buka kredit lu. Buset deh. Lah dikata muka kredit mau kita pemirsa. Tahun muka angsuran. Buset dah. Gitu-gitunya. Gitu aja deh ya. Nyari kopi hitam di mana F? Gua nyari beli sono lu. Oh, di mana belinya? Nyari mah ada yang buang. Iya. Ah, si Andre pesen apa? Pesen Gua pengen ya. ngopi nih. Bang, kopi 3, Bang. Buset doang. Jangan diaduk. Deh, Eva, gua mau beli kopi dulu ya. Ya, jangan lupa kita beliin. Lu mau atuh? Mau dah. Kopi hitam juga kan? Enggak iya. Iya dah. Beli kopi dulu ya. Ya, Hai, ganti.